Tu as des migraines, des vertiges, des douleurs au cervical. As-tu déjà entendu parler du bruxisme? Le bruxisme, c'est quoi? C'est quand tu serres tes dents. En général, ça peut t'arriver pendant ton sommeil. Quand tu serres les dents, qu'est-ce qui va se passer? Tu vas contracter ce muscle qui s'appelle le poissier du cou. Toutes ces terminaisons musculaires vont avoir des relations avec les cervicales, les épaules et les clavicules. L'ostéopathe va bien sûr t'aider, mais je te conseille d'aller voir un dentiste pour mettre une gouttière, pour pas qu'il y ait de fortes tensions au niveau de tes dents. Je vais te montrer un exercice très simple à faire. Tu vas crier tous les matins. Ça va te permettre d'étirer ton muscle masséter. Fais ça tous les matins, tu verras que tu auras de moins en moins de migraines. Pense à aller voir ton ostéo et ton dentiste.